a nie posyłali na śmierć młodych ludzi, którym mieszają w głowach. Oni powinni zastanowić się, o co tak naprawdę walczą. Te 3 mapy mówią wszystko. Największa korporacja zagraniczna ma na Ukrainie bardzo mocny argument propagandowy dla Władimira. Medialnie sprzedaje się to jako pomagajmy Ukrainie. Był tym, który spowodował całe usuwanie Polaków na Wołyniu. I ich się czci jako twórców państwa ukraińskiego, która jest szkodliwa dla naszej, ogólnie rzecz biorąc, słowiańskiej sprawy, ponieważ nas, Słowian, powinno być jak najwięcej, powinniśmy być jak najbardziej liczni i powinniśmy razem współpracować, a nie ze sobą wojować. Witajcie! Dzisiaj opowiem Wam złożone i bardzo ciekawe losy państwa ukraińskiego. Jak to się stało, że powstał w Europie tak ogromny kraj jak Ukraina? Opowiem o historii Ukrainy. Opowiem o historii tych ziem od średniowiecza aż po współczesność. Opowiem dokładnie, jak doszło do tego, że powstała nowożytna Ukraina. W ostatnim filmie na temat Ukrainy, gdzie pytałem, czy Ukraińcy to nasi bracia, pojawiło się mnóstwo komentarzy mówiących, że temat potraktowałem pobieżnie, ogólnikowo, że niedostatecznie szczegółowo opowiedziałem o pewnych bardzo istotnych historycznych wydarzeniach. Też nie taki był cel tamtego filmu. Ja tam w telegraficznym skrócie niemalże przeleciałem przez 1000 lat historii tego, jak powstawała Ukraina. A teraz skupię się bardziej szczegółowo właśnie na tych wszystkich procesach bardzo ciekawych, które miały miejsce przez, praktycznie rzecz biorąc, 1000 lat. Zacznijmy oczywiście od starożytności. W starożytności tereny dzisiejszej Ukrainy były zamieszkiwane przez licznych koczowników. Jako że teren ten jest w większości stepowy, przynajmniej w tamtych czasach był, tylko północna część dzisiejszej Ukrainy to w starożytności były gęste lasy. Całe południe to były wielkie, przepastne stepy, na których to rządzili ludzie, którzy świetnie posługiwali się tymi oto wspaniałymi zwierzętami. Tymi koczownikami, którzy zamieszkiwali te tereny, byli najpierw Scytowie. Scytowie byli sławnym, starożytnym ludem, który świetnie posługiwał się łukami. Jako pierwsi opanowali taktykę strzelania z łuku, z konia, co było przełomem na teatrze wojny w starożytności, gdzie pierwsze armie imperiów asyryjskiego, później macedońskiego miały wielkie problemy z tym, żeby z takimi wojownikami konnymi sobie poradzić. Później Scytów na ukraińskim, że tak powiem, stepie zastąpili Sarmaci, kolejna fala indoeuropejskich koczowników, którzy około II wieku naszej ery zastąpili ich na stepie na północ od Morza Czarnego, a później pod koniec IV wieku na tą wielką, trawiastą równinę nadciągnęli ze wschodu Hunowie. I Hunowie dominowali tu przez niemal kolejne 100 lat, zajęli oni też nizinę węgierską, stamtąd atakowali Imperium Rzymskie, wschodnie i zachodnie. Ale Hunowie też w tym wszystkim byli bardzo istotnym katalizatorem, który spowodował, że Słowianie zaczęli osiedlać się na wielkich połaciach Europy, które zostały w dużej mierze wyludnione przez chuńskie najazdy. Bo z jednej strony oni posłali do Nawii mnóstwo Germanów, którzy zamieszkiwali na przykład tereny ówczesnej Polski, jak również spowodowali wielki ruch ludności zwany Wielką Wędrówką Ludów, który powodował, że mnóstwo plemion, głównie germańskich, wyniosło się ze swoich siedzib w środkowej i wschodniej Europie i przeniosło się na zachód. To jest początek okresu, kiedy to na terenie późniejszej Ukrainy zaczynają dominować Słowianie, którzy swoją kolebkę mieli na północy Ukrainy i na południu Białorusi, mniej więcej dzisiejszej, tak to można ująć. Ci Słowianie od V-VI wieku naszej ery zaczynają dominować na terenie późniejszej Ukrainy. A jeszcze bardzo ważny wątek, o którym nie powiedziałem wcześniej, na początku naszej ery, na Ukrainie było mnóstwo Gotów,
którzy tutaj przez tereny Polski przybyli i tworzyli właśnie państwo gockie, które to zostało właśnie zniszczone przez najazd Hunów w 375 roku naszej ery. Tak czy inaczej, Hunowie przemijają, pojawiają się Słowianie i zaczynają tutaj osiedlać się coraz szerzej na terenach pierw tych leśnych, później coraz bardziej stepowych, ale z kolei od VII wieku mają potężną kontrę z południowego wschodu, gdyż tam z kolei pojawiają się Hazarowie. Hazarowie byli takim tureckim ludem, który przybył ze środkowej Azji, stworzył potężny kaganat, który był jednym z największych imperiów w VIII wieku naszej ery. I ci Hazarowie, mimo że byli Turkami i koczownikami, to postanowili przyjąć jako religię panującą judaizm. I to był ewenement na skalę światową, gdyż nagle daleko na północy od Izraela jest lud turecki, który przyjął judaizm jako swoją panującą religię. Aczkolwiek oczywiście to nie było powszechne, to głównie elita hazarska przyjęła tę religię jako swoją. Miała im ona pomóc w kontaktach handlowych oczywiście, ale też było to spowodowane tym, że była wielka konkurencja pomiędzy chrześcijaństwem w postaci Bizancjum, a muzułmaństwem, a islamem w postaci kalifatu Abbasydów, a potem Umajadów na południu. I dlatego oni po prostu, żeby nie być po żadnej ze stron, też wybrali judaizm jako swoją czołową religię. Hazarowie zajmowali duże obszary późniejszej Ukrainy, gdyż oni byli panami stepów. Kawaleria, lud turecki, koczowniczy, więc oni tutaj dominowali. Tak samo Kijów prawdopodobnie był ich faktorią handlową, gdzie spotykali się właśnie na tej granicy lasów północnych ze stepem, ze Słowianami i wymieniali się. Bardzo chętnie oczywiście kupowali od Słowian niewolników, gdyż handel niewolnikami był jednym z najlepszych biznesów, jaki mogli toczyć Hazarowie w tamtym czasie. Sprzedawali ich oczywiście na południe do muzułmanów. Słowiańscy niewolnicy byli bardzo poszukiwani, byli cennym towarem, więc tutaj właśnie Hazarowie ze Słowianami taki układ handlowy mieli. Też wiele plemion słowiańskich było wprost pod panowaniem hazarskim. To wszystko skończyło się pod koniec IX wieku i w wieku X już dokumentnie. Kiedy to skandynawski wojownik Ruryk stworzył dynastię panującą, która później znana będzie jako oczywiście Rurykiewicze. I oni to zaczęli jednoczyć ziemie słowiańskie, te wschodnie, i stworzyli przez kolejne dziesięciolecia Ruś, zwaną dla odróżnienia od późniejszych tworów Rusią Kijowską. Podporządkowali oni do połowy X wieku praktycznie wszystkie plemiona słowiańskie, wyparli Hazarów na południowy wschód, a kniaź Światosław w drugiej połowie X wieku najechał Hazarię i doszczętnie zniszczył ten turecki kaganat. Ale oczywiście terenów wielkich, stepowych nie był w stanie zająć, bo Słowianie czy też Waregowie, którzy z nim przybyli, nie byli zdolni do takich akcji osadniczych, kolonizacyjnych. Więc to miejsce na stepie zajął kolejny koczowniczy lud, który w tym przypadku nazywał się Pieczyngowie. No i tak przez kolejne 100 lat na północy mamy krzepnącą, coraz mocniejszą Ruś Kijowską, a na południu, na stepach mamy hasających Pieczyngów, którzy to byli ludem bardzo wojowniczym, ale ich hasanie też się skończyło, ponieważ Ruś była wtedy bardzo silna. Jarosław Mądry, twórca potęgi Rusi Kijowskiej, stworzył podwaliny pod bardzo silne państwo, które było jednym z najwspanialszych w ówczesnej Europie i wcale nie traktowane było przez Europę jako jakiś dziki wschód. Raczej było traktowane z wielkim szacunkiem i obok Bizancjum było takimi wielkimi filarami cywilizacji europejskiej na wschodzie. To było normalne, że księżniczki angielskie, węgierskie, niemieckie, oczywiście też polskie, były wydawane za ruskich książąt. Ruś miała 3 elementy, które tworzyły jej tożsamość. Przede wszystkim był to słowiański etnos, który był zdecydowanie dominujący. Nawet ci wikingowie, Waregowie, którzy przybyli tutaj z Rurykiem pod koniec IX wieku,
bardzo szybko się zeslawizowali i po 100 latach praktycznie już nie mamy skandynawskich imion w rodzinie panującej, a zaczynają się imiona słowiańskie, takie jak właśnie Światosław, Włodzimierz, Jarosław, Świętopełk i tak dalej. Też mówili oni już zupełnie po słowiańsku. Ten pierwszy komponent właśnie żywioł słowiański. Drugi komponent to była jednak kultura skandynawska w kontekście kultury materialnej i kultury wojowniczej. Wiele elementów właśnie ze Skandynawii, tego kultu wojownika, tych umiejętności handlowych, które oni też ze sobą przywieźli, zostało na Rusi wdrożonych. Trzeci komponent to było Cesarstwo Bizantyjskie, które promieniowało kulturą praktycznie na cały ówczesny znany świat, a szczególnie na Ruś. I właśnie kultura grecka, która później została przekształcona w Bizancjum na kulturę bizantyjską, została też bardzo mocno zaadoptowana na terenie Rusi Kijowskiej. Jest to oczywiście alfabet, który został wymyślony przez greckich myślicieli na potrzeby Słowian. Była też wiara chrześcijańska, ta właśnie prawosławna później, po schizmie wschodniej. I szereg innych rozwiązań cywilizacyjnych, instytucjonalnych, monastery chociażby, też żywcem skopiowane z kultury bizantyjskiej. Świetność Rusi zaczyna kończyć się, że tak powiem, wraz ze śmiercią Jarosława Mądrego, który postanowił podzielić ten kraj pomiędzy swoich synów, ponieważ chciał zapobiec bratobójczym walkom. Niestety nie udało mu się tego, oczywiście doprowadził do rozbicia dzielnicowego i Ruś rozpadła się na małe księstwa, które to walczyły ze sobą przez kolejne ponad 100 lat. W międzyczasie na południu, na stepie przybyli Połowcy. Połowcy spowodowali, że Ruś musiała mierzyć się z kolejnym potężnym przeciwnikiem, ale najgorsze przyszło na początku XIII wieku. Ze wschodu przybyli Mongołowie i to, co stało się później, zupełnie wywróciło dalszą historię Rusi. Na początku Subedej i Dżebe, dwaj generałowie Dżingis Hana, byli tylko z misją rozpoznawczą za Kaukaz. Tam okazało się, że zdradzieccy Połowcy wkurzyli ich tak bardzo, że postanowili Mongołowie ich zmieść. A Połowcy uciekli na Ruś. I stała się rzecz niesamowita. Otóż największy wróg Rusi, Połowcy, z którymi rusińscy kniaziowie od 100 lat prowadzili zażarte boje, teraz postanowili oni stanąć po stronie swoich odwiecznych wrogów i razem z nimi skonfrontować Mongołów. Bo mongolscy generałowie, będąc tysiące kilometrów na zachodzie, absolutnie nie mieli zamiaru podbijać Ruś. Oni chcieli tylko przypieczętować tutaj swoją zwierzchność i wrócić do Karakorum. Tymczasem odpowiedź kniaziów, wtedy rozbicie dzielnicowe na Rusi, więc było ich wielu, była niezwykle butna i obrażająca Mongołów. Powiedzieli, że nie wydadzą Hanów połowieckich i co więcej, posłowie mongolscy zostali posłani do Nawi. Odpowiedź Mongołów mogła być tylko jedna. Subedej i Dżebe ruszyli na zachód, a naprzeciw nim ruszyła połączona armia ruska i połowiecka. Doszło do bitwy nad Kałką, w której to, wykorzystując swoją wspaniałą taktykę, Mongołowie zmietli z powierzchni ziemi praktycznie całą ruską armię. Wtedy nie mieli w ogóle zamiaru jeszcze podbijać Rusi, ale zobaczyli, że jest to kraj bogaty i wewnętrznie podzielony, który łatwo da się zdobyć. Tak więc po kilkunastu latach wielka, przygotowana już w tym celu ekspedycja mongolska przybyła i zajęła tereny praktycznie całej Rusi, a przypieczętowaniem tego podboju było brutalne zdobycie Kijowa 6 grudnia 1240 roku. I od tego czasu kończy się tak naprawdę historia Rusi Kijowskiej, zaczyna się historia mongolskiej okupacji tychże ziem. Ponieważ choć Mongołowie tak naprawdę fizycznie nie władali nad całą Rusią, bo było ich zbyt mało, to jednak
usadowili się bardzo mocno na stepie na północ od Kaukazu i na północ od Morza Czarnego i stamtąd przez kolejne setki lat kontrolowali praktycznie całą Ruś. Najbardziej zadziornym kniaziem ruskim w owym czasie był Daniel Halicki, który początkowo odrzucił możliwość podporządkowania się Mongołom, jednak w końcu uczynił to w 1248 roku, zjawił się na dworze Batuhana i tam złożył swój hołd, a Mongołowie dali mu do picia kumys, mówiąc: teraz jesteś, kniaziu, jednym z nas. Lecz on ciągle kombinował, jak tu się tych Mongołów pozbyć, jak tu być niezależnym i postanowił pójść w kierunku zachodnim, bo wtedy Ruś praktycznie przestała istnieć, ta kijowska, więc Daniło Halicki postanowił słać listy do władców zachodnioeuropejskich z prośbą o pomoc przeciwko tym niewiernym i posłał też listy do papieża, licząc, że ten wezwie tutaj rycerstwo europejskie na krucjatę przeciwko Mongołom. Oczywiście papież chętnie takiej obietnicy udzielił, co więcej dał koronę królewską dla Daniela Halickiego. I tutaj wydarzenie bardzo istotne, które jest bardzo mało znane, mianowicie w 1253 roku w Drohiczynie nastąpiła koronacja Daniela Halickiego na króla Rusi, na króla w tym właśnie wydaniu zachodnim. I gdyby ta cała koncepcja powiodła się i Daniel Halicki w dalszych latach potrafił zjednoczyć całą Ruś, no to mielibyśmy dzisiaj zupełnie inną Ruś, bo była to Ruś łacińska i też katolicka. Tak się nie stało. Daniel Halicki się trochę przeliczył, rycerstwo europejskie nie przybyło z krucjatą, żeby pomóc przeciwko Mongołom. Po kilku latach odciął się zupełnie od papieża, odciął się od swoich węgierskich i polskich sojuszników, którzy mieli mu pomagać przeciwko Mongołom, ale którzy też de facto byli bardzo słabi i też zdewastowani najazdami mongolskimi, więc ta pomoc militarna nie była wydajna. Wrócił pod mongolskie skrzydełko i jeszcze pod koniec swego życia brał udział w najazdach wraz z Mongołami na Litwę oraz na Polskę. Ale jego wnuk, Jerzy Lwowicz, miał córkę Marię. I tu już mamy początki XIV wieku. Ta córka Maria została wydana za takiego piasta mazowieckiego, mało istotnego, który nazywał się Trojdent Mazowiecki. I tenże Trojdent z tą Marią począł syna mającego na imię Bolesław. Jerzy Lwowicz miał dwóch synów bardzo dzielnych, Andrzeja i Lwa, którzy polegli w 1323 roku, walcząc z Mongołami pod wodzą Uzbek-Hana. I nagle ta dynastia Daniela Halickiego, ten odłam Rurkiewiczów, wymarł, więc ściągnięto na Ruś Halicką tego właśnie Bolesława po mieczu Piasta, a po kądzieli Rurkiewicza. I on to po śmierci swoich krewniaków przybył na Ruś Halicką i został kniaziem. Miał dużo wspólnego z Kazimierzem Wielkim, który w owym czasie władał w Polsce. Obaj mieli za żony córki Giedymina. Kazimierz Wielki Aldonę, a Bolesław Eufemię. I obaj ci mężczyźni nie mieli z tymi córkami Giedymina męskich potomków. Bolesław, żeby przypodobać się swoim poddanym, przeszedł na prawosławie, przyjął imię Jerzy i tak też w historii jest zapamiętany jako Jerzy. Ale jako że ciągle nie miał męskiego potomka, w 1338 roku w Wyszehradzie na zjeździe obiecał Kazimierzowi Wielkiemu, że jeżeli umrze bez męskiego potomka, to jego ziemię Kazimierz Wielki będzie mógł odziedziczyć. I tak też 2 lata później się stało. Bojarowie otruli kniazia Jerzego i Kazimierz Wielki upomniał się o całą Ruś Halicką, która była bardzo dużym księstwem w owym czasie, sięgającym na zachodzie aż po Sanok, Rzeszów. Te tereny też należały do Rusi, ponieważ Ruś bardzo się rozszerzyła na zachód, kiedy my mieliśmy rozbicie dzielnicowe, więc oni zajęli spore tereny, więc odtąd daleko, daleko na wschód sięgała właśnie ta Ruś Halicka. Ale pretendentów do spadku po Jerzym, po Bolesławie Jerzym było bardzo wielu. Między innymi Węgrzy poczuwali się, ale oni byli związani z sojuszem z nami, ale również oczywiście Litwa. Litwa, z którą
musieliśmy wtedy toczyć długotrwałe wojny właśnie o Ruś Halicką, ponieważ miał on za żonę córkę Giedymina, więc to dla Litwinów był wystarczający powód, żeby poczuwać się teraz, że są spadkobiercami Rusi Halickiej. Ostatecznie po kilkudziesięciu latach wojen ta Ruś została podzielona pomiędzy Polskę i Litwę. Później oba kraje, jak wiemy, połączyły się unią personalną za panowania Władysława Jagieły i te związki Polski z Litwą przez kolejne lata zacieśniały się coraz bardziej, a dominującą siłą na terenie dawnej Rusi stała się w międzyczasie zdecydowanie Litwa. Litwa, która w 1362 roku zwyciężyła nad Mongołami wspaniałą bitwę nad Sinymi Wodami. Jest to bardzo zwrotny moment w historii Europy, ponieważ to jest koniec mongolskiej supremacji nad Europą Wschodnią. Od tego czasu to Litwini są tymi, którzy wiodą prym na terenie dawnej Rusi. I oni to właśnie chcieli też pod swoim berłem zjednoczyć wszystkie dawne ziemie ruskie. Prawie im się to udało. Został tylko niewielki skrawek daleko na wschodzie, księstwo moskiewskie, którego nie zdołali podbić, i to księstwo moskiewskie będzie później zalążkiem Rosji, ale to już zupełnie inna historia, na którą Was również zapraszam. Film o tym znajdziecie w opisie do tego filmu. Wracając teraz do Sinych Wód i 1362 roku. Większość terytoriów dzisiejszej Ukrainy została wówczas podporządkowana przez Litwę i zaczął się okres litewskiej dominacji nad tymi terenami. Mongołowie w tamtych czasach byli już coraz bardziej słabi, za kilkadziesiąt lat mieli praktycznie już zniknąć jako supermocarstwo z Europy. Został tylko Hanat Tatarski, który był na Krymie i był oczywiście bardzo uciążliwy, ale absolutnie to nie była ta potęga Mongołów z XIII i XIV wieku. W międzyczasie Polska zacieśnia coraz bardziej swoje związki z Litwą, dochodzi do coraz bardziej ciasnej unii pomiędzy tymi dwoma krajami, czego kulminacją jest kolejny punkt zwrotny w historii późniejszej Ukrainy, czyli Unia Lubelska w 1569 roku. Sędziwy król Zygmunt August postanowił dopiąć dzieła swojego życia i połączyć oba kraje nierozwiązanym węzłem. Zwołał w marcu Sejm do Lublina, który to miał obradować i ostatecznie uchwalić połączenie unią realną tych dwóch wielkich państw. Jednakże w trakcie tych rozmów senatorowie litewscy stwierdzili, że to, co chce uczynić król, czyli to mocne spojenie tych dwóch państw, nie jest im w ogóle na rękę i obawiali się o utratę swoich interesów. Więc chyłkiem w nocy wykradli się z Lublina i uciekli na Litwę, myśląc, że król rozłoży ręce, stwierdzi, że nic się teraz nie da zrobić, musimy odłożyć projekt zjednoczenia obu państw. Tak się nie stało. Król miał mnóstwo determinacji, nie zraził się zbytnio ucieczką senatorów litewskich i z pozostałymi obecnymi tam posłami, senatorami i możnowładcami procedował dalej uchwalenie Unii Lubelskiej. W trakcie tych obrad, naciskany przez koroniarzy, żeby wreszcie odzyskał tę ziemię Kazimierza Wielkiego od Litwy, uzyskał to, co chciał, czyli województwo bracławskie i wołyńskie zostało przekazane z powrotem koronie jako zadośćuczynienie tego spadku po Bolesławie Jerzym, który w 1338 roku w Wyszehradzie dał to jako spadek Kazimierzowi Wielkiemu. Ponad 200 lat później, ale polscy możni cały czas pamiętali o tym, że takie coś było obiecane. Tutaj akurat litewscy partnerzy zgodzili się na to i te dwa województwa zostały wówczas włączone do korony. Ale że tamciejsi możnowładcy, którzy byli radzi raczej temu, że są włączeni do korony, mieli też swoje majątki w województwie kijowskim, to uchwalono, że również i to województwo zostanie włączone do korony. Dodatkowo tutaj chodzi o to, że województwo kijowskie było bardzo problematyczne, gdyż
na jego terenie znajdowały się dzikie pola. Teren bardzo trudny do obrony, teren dziki, teren ciągłych najazdów tatarskich i Litwini woleli tego gorącego ziemniaka przerzucić w rękę koroniarzy. Tak więc w wyniku Unii Lubelskiej większość terenu późniejszej Ukrainy weszła pod panowanie polskie i zaczyna się okres polskiej dominacji nad tym terenem. Będzie to miało kolosalne znaczenie dla przyszłości tego kraju, ponieważ Polacy byli narodem, który ewidentnie dominował kulturowo nad Litwinami i Rusinami. Litwini to już w ogóle, ich kultura bardzo szybko zanikała w konfrontacji z kulturą ruską czy polską. Litewscy książęta, możnowładcy, szlachta bardzo szybko przechodzili na język polski, przyjmowali też prawosławie bardzo często lub katolicyzm. W tej kwestii mieli dużą swobodę. Do XIX wieku praktycznie język litewski zanikł na Litwie, ponieważ oni przyjęli albo kulturę ruską, albo polską, ale też podobnie miała się rzecz z szlachtą ruską, która powolutku coraz bardziej stawała się polska, polonizowała się po prostu. I był to proces bardzo powolny, który pewnie trwałby setki lat, zanim dokończyłby się, jednak trwał. Poza tym, z drugiej strony, polska szlachta zaczęła kolonizację terenów Ukrainy, które były ogromne, które były rzadko zaludnione. Tam ściągano ludność z Polski centralnej, żeby zasiedlać te wielkie tereny. I też król bardzo hojną ręką rozdawał na Ukrainie starostwa. Starostwa były takimi urzędami dożywotnimi, ale z racji tego, że król w owym czasie był bardzo słaby, te starostwa bardzo często ci możnowładcy polscy zachowywali sobie nawet po swojej śmierci jako dziedziczne dla ich potomków. I w efekcie mamy takich możnowładców polskich, którzy byli starostami bardzo wielu starostw na Ukrainie czy w Polsce. Nie wszystkie wymienione starostwa dzierżyli równocześnie, ale bardzo często mieli ich po kilka w garści. Dla przykładu taki Stanisław Koniec-Polski, starosta Buski, Perejasławski, Płoskirowski, Stryjski, Kowalewski, Szczurowiecki, Babimojski. Krzysztof Zbaraski na przykład był starostą kamienieckim, wiślickim, bolesławskim, soleckim i trylskim. A Aleksander Michał Lubomirski to starosta niepołomicki, rycki, lubaczowski, sandomierski, zatorski, płoskwirski, perejasławski, lipnicki i grybowski. Natomiast słynny Stanisław Żółkiewski był starostą kałuskim, kamioneckim, chrubaszowskim, rochatyńskim, międzyrzeckim, barskim. Bardzo istotnym elementem też polityki polskiej w stosunku do tych ziem ruskich, które weszły w skład korony, było zboże. Zboże, które było głównym towarem eksportowym Polski w owym czasie, na przełomie XVI-XVII wieku. I ci możnowładcy polscy oczywiście dostrzegli wspaniałe ukraińskie ziemie, które były bardzo żyzne i starali się produkować tego zboża jak najwięcej po to, żeby przez Gdańsk eksportować go na zachód. I doszło do coraz większych tarć na takiej linii kapitałowo-etnicznej. Marksiści tutaj by znaleźli wspaniałe przykłady wyzysku klasowego. Z jednej strony mamy polską, katolicką szlachtę, która miała swoje majątki na tych terenach Ukrainy, zwane już wtedy Ukrainą, czyli Ukraja na krawędzi Rzeczypospolitej. Ziemie ukraińskie, czyli Ukraja naszego państwa. Z drugiej strony mamy ludność miejscową, która mówiła po rusku i w większości była prawosławna. Więc z jednej strony Polacy, katolicy, z drugiej strony Rusini, prawosławni i dochodziło do coraz większych tarć, no bo ta ludność prosta, chłopska była coraz bardziej w trakcie rozwoju Rzeczpospolitej Szlacheckiej wyzyskiwana. I to nie tylko na Ukrainie, nie tylko na Litwie, ale także w Polsce. To miało miejsce wszędzie.
dochodziło generalnie do takiego procesu, że władza królewska była coraz słabsza, władza szlachecka była coraz silniejsza, ale oni też doprowadzali do coraz większych przywilejów dla siebie. Wzrastał przez to cały czas też wyzysk chłopów pańszczyźnianych. Ta pańszczyzna rosła coraz bardziej, ograniczano prawo przemieszczania się chłopom i tak dalej. I na to wszystko jeszcze nałożyły się na terenie Ukrainy bunty kozackie. Kim byli kozacy? Otóż kozacy to była taka ludność, która zamieszkiwała owe dzikie pola, czyli stepowy teren południowego wschodu, ten kraniec Polski. Tam oni byli pod ciągłą presją najazdów tatarskich, więc była to ludność wysoko zmilitaryzowana, która musiała być dobrze uzbrojona i bitna, żeby móc się bronić przeciwko Tatarom. Dodatkowo oni składali się zarówno z całej mieszaniny ludności stepowej, która tam przez stulecia się przewinęła, jak zresztą wspomniałem od początku tego filmu, ale też składali się w dużej mierze z uciekinierów, różnego rodzaju rozbójników, rzeźmieszków, złodziei, bandytów, kryminalistów, którzy uciekali po prostu na dzikie pola, bo tam władza Rzeczypospolitej tak naprawdę nie miała większego wpływu. I ten miks tworzył właśnie kozaczyznę. Czyli oni zakładali też swoje sicze, czyli takie ufortyfikowane właściwie grody, które miały się z jednej strony opierać najazdom tatarskim, z drugiej strony zapewniać im bezpieczeństwo i organizować ich życie gospodarcze, polityczne. I ci kozacy też bardzo chętnie lgnęli ku Rzeczypospolitej, chcieli przede wszystkim brać udział oczywiście w naszych wyprawach wojennych, no bo dla nich wojna była świetnym rzemiosłem. I już podczas Unii Lubelskiej wprowadzono rejestr kozacki, czyli przyjęto na służbę do króla, do Rzeczypospolitej 500 kozaków. Później stopniowo ten rejestr coraz bardziej powiększano, co bardzo się kozakom podobało, bo to, co robili za darmochę na co dzień, czyli wojowali, robili teraz odpłatnie, bo król płacił im za służbę w polskiej armii. Ale zaczęło też dochodzić do buntów kozackich. Te bunty na początku miały podłoże zupełnie prywatne. To nie miało nic wspólnego z jakimiś ruchami narodowo-wyzwoleńczymi. Zresztą ciężko mówić o jakiejś świadomości narodowej kozaków na początku XVII wieku. Pierwszym takim większym buntem kozackim był bunt Kosińskiego, ale miał on podłoże czysto prywatne. Po prostu hrabia, bardziej książę, który pochodził jego zdaniem od Rurkiewiczów, Ostrogski, zajął po prostu jego ziemię i tenże Kosiński zbuntował się przeciwko niemu, a pociągnął za sobą kozaków i wybuchł bunt przeciwko Rzeczypospolitej, który oczywiście został szybko i krwawo stłumiony. Później, parę lat dalej, w 1594 roku, wybuchł nieco większy bunt Nalewajki, ale on także miał podłoże czysto prywatne. Po prostu chodziło o to, że szlachcic zabił ojca Nalewajki i on chciał dojść swojej prywatnej sprawiedliwości, więc wzniecił bunt kozacki, który trwał przez parę lat i trawił ogniem tamte ziemię. Później z kolei doszło do jeszcze większego nasilenia tego buntu. Wybuchł on w 1637 roku. Był to bunt Pawluka i on miał już takie bardziej podłoże klasowe. Chodziło bardziej o to, żeby zniwelować ten ucisk na chłopów ruskich, który był coraz cięższy, nakładany ze strony głównie polskiej szlachty, ale też szlachty ruskiej, bo oni tam na równo z nami te ziemie ukraińskie uprawiali, że tak powiem, korzystali, czerpali z tego swoje zyski. Bunt Pawluka został także stłumiony i osobą, która podpisywała w imieniu kozaków traktat pokojowy, czy też akt kapitulacji, bardziej można by tak to nazwać, był niejaki Bohdan Chmielnicki. A tak brzmiała treść tego dokumentu. Przysięgamy i na wszystko i dla wiecznej i nieśmiertelnej pamiątki, tak pokarania nas za wszystkie występki nasze, aby na potomne czasy nie bywało takowych buntów, jako i miłosierdzia nad nami pokazanego, to pismo i obowiązek nasz krwawy
pod pieczęcią wojskową i z podpisem pisarza wojskowego daliśmy, który to obowiązek nasz zawsze przy rejestrach wojskowych ma, abyśmy pamiętali tego pokarania naszego jako miłosierdzia Jego Królewskiej Mości wszelkiej Rzeczypospolitej. Bogdan Chmielnicki, który był osobą współpracującą z Polską i dopiero to, co wydarzyło się po 9 latach, czyli w 1646 roku, spowodowało, że przestał on szukać oparcia w Rzeczypospolitej. Mianowicie dokonano zajazdu na jego ziemię. Aleksander Koniec Polski tego dokonał, jego wysłannicy. Porwano mu żonę, niemalże zamordowano syna i w efekcie Chmielnicki nie zbuntował się przeciwko Rzeczypospolitej, ale szukał sprawiedliwości w polskim wymiarze sprawiedliwości. No i niestety, muszę teraz to przyznać, tak samo jak brzmi to śmiesznie teraz w XXI wieku, tak samo brzmiało to śmiesznie w wieku XVII. Polski wymiar sprawiedliwości to nie była jakaś świetna instytucja. Więc kiedy nie mógł znaleźć tej sprawiedliwości legalnie, zawiązał spisek i w efekcie tego spisku wybuchło powstanie, które nosi nazwę właśnie Powstanie Chmielnickiego. To powstanie miało bardzo szeroko zakrojony zakres, ale też Chmielnicki bardzo szybko zadbał o to, żeby mieć pomoc z zewnątrz. Udał się do Hanatu Krymskiego, do Tatarów i tam Han Islam Gerej zawarł z nim sojusz. Dał mu 6000 lekkich kawalerzystów pod wodzą Tuchajbeja. Chmielnicki natomiast obiecał mu, że będzie rzezał Lachów w imię islamu i że tenże islam przyjmie jako własną religię. Taki łatwowierny był ten Han tatarski, że na słowo dał się w taki sojusz wpakować, ale faktem jest, że te 6000 Tatarów połączonych z kilkunastoma później tysiącami kozaków, to już była potężna armia, z którą Rzeczpospolita przez wiele lat nie była w stanie sobie poradzić. I tutaj z kolei mamy antybohatera na Ukrainie, a w pewien sposób bohatera Rzeczpospolitej, czyli Jeremiego Wiśniowieckiego, słynnego kniazia Jaremę, który to urodzony jako Rusin był przykładem takiego spolonizowanego ruskiego kniazia. Odbył szkołę w kolegium jezuickim. Dzięki tej, można powiedzieć, indoktrynacji jezuickiej przyjął katolicyzm. Później odbył, jak to mieli zwyczaje polscy świetnie urodzeni młodzieńcy, tournée po Europie i powrócił na Ukrainę, gdzie bardzo poszerzył swoje majątki, lokował się, kilkakrotnie powiększył zakres swoich gospodarstw rolnych, a później, kiedy wybuchł ten bunt Chmielnickiego, był jednym z głównych pacyfikatorów powstania. I robił takie rzeczy tymże buntującym się kozakom, do których przyłączali się też oczywiście chłopi ukraińscy, o których tutaj na YouTubie mówić nie mogę. Tak czy inaczej, bardzo wielu z nich posłał do Nawi i przez to jest uważany za największego diabła, który chciał tą pierwszą ukraińską wolność stłamsić w zarodku. Tak czy inaczej, powstanie Chmielnickiego upadło, mimo że militarnie radziło sobie na początku całkiem nieźle, no ale Rzeczpospolita jakoś w tym swoim całym upadku, w którym była w połowie XVII wieku, podniosła się, wygrała kilka bitew i Chmielnicki musiał siłą rzeczy szukać kolejnego sojusznika, a tym sojusznikiem okazała się Rosja. On bardzo unikał tego, żeby wejść pod rosyjskie skrzydełko, ale kiedy już nie miał wyjścia, zgodził się praktycznie na wszystkie warunki, które postawił mu car i w ten oto sposób w 1654 roku doszło do podpisania ugody perejasławskiej, w której to Chmielnicki zgadzał się wejść pod skrzydło rosyjskie. To z kolei spowodowało automatycznie wybuch wojny polsko-rosyjskiej, ponieważ nagle tutaj
Polska straciła mnóstwo ziemi, którą Rosja wedle ugody perejasławskiej uważała teraz za swoją. Ta wojna trwała przez kolejne 13 lat i skończyła się niekorzystnym dla nas pokojem, w wyniku którego doszło, można powiedzieć, do pierwszego rozbioru Ukrainy. To znaczy ziemie na wschód od Dniepru zostały ruskie, plus część jeszcze za Dnieprem też weszła w skład państwa rosyjskiego, a ziemie na zachód dalej były w ramach Królestwa Polskiego. Ale jak wiecie oczywiście z historii, kolejne 100 lat to jest okres zwijania się polskiej państwowości. Coraz słabsi byliśmy, coraz bardziej przegrywaliśmy z naszymi sąsiadami, aż w końcu skończyło się to dla nas rozbiorami i Polska zupełnie zniknęła z mapy Europy, a większość ziem, które później staną się Ukrainą, dostała się pod panowanie rosyjskie, ze wyjątkiem tych, które dostały się pod panowanie austro-węgierskie, które nazywały się Galicją i sięgały tych ziem mniej więcej Kazimierza Wielkiego. W międzyczasie jeszcze był taki epizod, może nawet nie epizod, tylko ważny wątek, jeżeli chodzi o historię powstawania Ukrainy. Był taki szlachcic, który też po polsku nazywał się Jan, a po ukraińsku Iwan, na nazwisko Mazepa, który to na początku działał wśród tych kozaków polskich po tej zachodniej stronie Dniepru, ale dostał się do niewoli i jako piśmienny, wykształcony szlachcic bardzo szybko awansował w strukturach kozaków wschodnich, tych pod panowaniem rosyjskim. I tam został nawet hetmanem tejże kozaczyzny. Jemu marzyła się samodzielność polityczna, żeby taka kozaczyzna była niezależnym państwem, a przynajmniej bardzo mocno autonomicznym w ramach Rosji. Taki hetmanat kozacki mu się bardzo marzył i zaczął knuć przeciwko carowi Piotrowi I, szczególnie, że w 1700 roku wybuchła Wielka Wojna Północna, czyli starła się Rosja z inną superpotęgą, wtedy ze Szwecją, i tenże Iwan Mazepa ze swoimi kozakami szukał w Szwedach możliwości utworzenia niezależnego państwa kozackiego. Kluczowym dla tych zmagań był rok 1709, kiedy to król szwedzki Karol pod Połtawą, mając kozaków po swojej stronie, stanął do bitwy z armią rosyjską. Armią rosyjską, która była 3-krotnie bardziej liczna i która zmiotła armię szwedzką i kozacką. To był koniec marzeń kozaków o samodzielności. Iwan Mazepa kilka tygodni po bitwie zmarł, a Rosja pamiętała to kozakom już na bardzo długi czas i w konsekwencji kilkadziesiąt lat później Katarzyna Wielka zlikwidowała zupełnie instytucję hetmanatu kozackiego, rozwiązała to całe pałatajstwo i wcieliła zupełnie w struktury Rosji, pisząc taki oto tekst. Sicz Zaporowska została zniszczona z wykluczeniem na przyszłe lata, na rozkaz nasz przez występki swoje i okazane przez kozaków nieposłuszeństwo wobec naszych najwyższych rozkazów. Tak więc do końca XVIII wieku większość późniejszych ziem ukraińskich stała się częścią Rosji. Rosji, która uważała się oczywiście za spadkobierczynię dawnej Rusi Kijowskiej i tutaj żadnego prawa Rusinów, tych południowych, do ich samostanowienia nie uznawała. Po prostu Wielka Rosja miała wchłonąć wszystkie narody słowiańskie i ten trzeci Rzym, który znajdował się wówczas w Moskwie, miał być panem całego świata. Taka była oczywiście linia polityczna Rosji w tamtym czasie. A na terenie późniejszej Ukrainy grasowali wtedy hajdamacy. Hajdamacy z tureckiego rabusie, czyli takie bandy kozackie, które napadały głównie na ludność polską oraz żydowską, ponieważ ta ludność była najbogatsza, mieszkała w miastach i posiadała najwięcej kosztowności.
Więc ci hajdamacy grasowali dosyć swawolnie w drugiej połowie XVIII wieku na terenach ukraińskich, tych w okolicach Kijowa. A ich najbardziej takim sławnym, niesławnym właściwie czynem było posłanie do Nawi całego miasteczka Humania. 4000 osób, kobiety, dzieci itd. zostali posłani do Nawi, bo ci właśnie hajdamacy postanowili napaść na to miasteczko. Do tych hajdamaków jeszcze wrócimy, ponieważ na początku XIX wieku, kiedy Rosja poczuła się już pewna na nowo podbitych terenach, trochę zmieniła się linia polityczna i nagle stwierdzono, że tak jak mamy Wielką Ruś, tak mamy Małą Ruś, tą wokół Kijowa, i jeszcze mamy Białą Ruś, Białoruś. I te trzy, jak gdyby nie mówiono narody, ale te trzy odłamy Rusi tworzą tą jedną Wielką Ruś i pozwolono na pewną swobodę kulturalną na terenie późniejszej Ukrainy dla tych ludzi, którzy tam zamieszkiwali, dla tych Rusinów, Małorusinów takich nazywano wówczas. Ale połowa XIX wieku to są już czasy bardzo rozkwitłego romantyzmu. Tenże romantyzm na terenie Ukrainy miał swojego najbardziej wybitnego przedstawiciela w osobie Tarasa Szewczenki, który to jest uznawany za ojca współczesnego języka ukraińskiego, ponieważ on, posługując się tym językiem, który zebrał z tamtych ziem, zaczął tworzyć dzieła w tym języku, stworzył jego literacką wersję. I on też napisał poemat pod tytułem Hajdamacy, w którym to niestety wychwala tychże hajdamaków, którzy do Nawi posyłali Polaków i Żydów mieszkających w okolicach Kijowa, za ich zapał narodowościowy, że oni robią to dla dobra narodu ukraińskiego. I to może budzić pewne kontrowersje, delikatnie rzecz mówiąc, szczególnie, że w 2002 roku w Warszawie odsłonięto pomnik Tarasa Szewczenki z inicjatywy ambasady ukraińskiej, a polskie władze jak gdyby tak nie powiedziały nic, co powinny powiedzieć na ten temat. Ale zostawmy ten temat na razie. Jeszcze większych przekrętów, delikatnie rzecz mówiąc, dojdziemy za chwilę, bo po tej wiośnie ludów zmienia się znowu kurs rosyjskiej polityki i absolutnie zostaje ucięte wszelkie jakieś mowy o Ukrainie, o języku ukraińskim, o literaturze ukraińskiej. To wszystko schodzi do podziemia. Jest tylko jeden rosyjski wymiar kultury i tak to się dzieje praktycznie do początku XX wieku, kiedy trochę jeszcze zelżą te rosyjskie represje, bo Rosja miała bardzo duże problemy na Dalekim Wschodzie w wojnie z Japonią i nie była w stanie tak twardą łapą trzymać tych ukraińskich ziem. Ale tak naprawdę dopiero wszystko zmieni nam się, kiedy wybuchnie I wojna światowa, bo ona doprowadzi do wielkiego przetasowania na mapie politycznej Europy. Początek tego wielkiego konfliktu zbrojnego w Europie to było starcie imperiów. Z jednej strony imperium rosyjskie, z drugiej strony imperium austro-węgierskie oraz Prusy. Starły się one na terenie Polski, tutaj na przykład bardzo istotna bitwa pod Gorlicami, niedaleko od nas w 1915 roku. I Ukraińcy byli wykorzystywani do walki zarówno w jednej, jak i w drugiej armii. Bardzo często zdarzało się, że po prostu Ukrainiec w armii austro-węgierskiej strzelał do Ukraińca, który był w armii rosyjskiej. To oczywiście był dramat dla tego narodu, ale wojna doprowadziła w swojej konsekwencji do upadku tych wszystkich trzech wielkich mocarstw. Austro-Węgry rozpadły się przede wszystkim dlatego, że ciężar wojny pokazał, że identyfikacja narodowościowa jest szalenie istotna, a że było to państwo multietniczne, gdzie wszyscy mieszkańcy różnych narodowości, od Chorwatów, przez Węgrów, przez Polaków i Ukraińców, nagle stwierdzili, że oni nie chcą umierać za cesarza, mimo że jest bardzo sympatycznym człowiekiem, i nie będą ginąć za upadające Austro-Węgry.
Prusy tak samo upadły pod wpływem szczególnie porażek na froncie zachodnim, ale również na wschodnim froncie nie powodziło im się zbyt dobrze. Ten ciężar ekonomiczny i społeczny doprowadził do obalenia cesarza w Prusach, a w Rosji oczywiście doszło do rewolucji bolszewickiej w 1917 roku i obalenia dynastii Romanowów i tak samo wielkiej zawieruchy wewnętrznej. I teraz dopiero wyłoniły się liczne narody na mapie Europy, znalazły swoją chwilę, swoje okno dziejowe i tak jak powstała Polska w 1918 roku, tak samo w 1918 roku powstała Ukraińska Republika Ludowa wokół Kijowa, która chciała wywalczyć sobie niepodległość. Ale tak jak w Polsce, ten zryw narodowy był bardzo powszechny i można powiedzieć, że setki tysięcy ludzi garnęły się do walki o wolną Polskę, tak na Ukrainie ta skala zjawiska była 10-krotnie mniejsza. A mimo to sprawa ukraińska była bardzo mocno reprezentowana na konferencji pokojowej w Paryżu. Taka oto mapa była rozważana jako możliwość układu granic w Europie Wschodniej po I wojnie światowej. Szymon Petlura, przywódca tej Ukraińskiej Republiki Ludowej, mógł dowodzić maksymalnie 15 tysiącami ludzi, którzy identyfikowali się ze sprawą ukraińską. Byli tam przecież też Polacy, którzy wcale nie mieli tak dużej ochoty walczyć za Ukrainę. Byli Żydzi, byli Rosjanie, byli też ludzie, którzy w ogóle nie mieli żadnej identyfikacji narodowościowej i ta cała wojna latała im koło nosa. Także tutaj trzeba zwrócić uwagę na tą bardzo słabe poczucie tożsamości narodowej na terenie tej wschodniej Ukrainy podczas I wojny światowej. Bo na zachodniej części ta identyfikacja narodowa była znacznie większa, bo tam pod panowaniem austro-węgierskim swoboda kulturowa i swoboda narodowościowa ukraińska była znacznie większa. I ci Ukraińcy tutaj w tej Galicji znacznie bardziej licznie posiadali swoje poczucie narodowościowe i w listopadzie proklamowano Zachodnioukraińską Republikę, która to nagle została proklamowana na ziemiach rodzącej się Polski, co spowodowało automatycznie konflikt zbrojny. I tu mamy słynną obronę Lwowa przed bojówkami ukraińskimi. Oczywiście w historii ukraińskiej jest to przedstawiane jako polscy okupanci w Lwowie. W naszej historii jest to przedstawiane zupełnie inaczej. Bohaterska obrona nieraz młodocianych wojowników, którzy walczyli dzielnie w obronie polskiego miasta Lwowa. Wiemy dobrze, jak to się skończyło. Wkroczyła później po paru tygodniach polska armia. Ukraińcy zostali wyparci zupełnie z terenów II Rzeczypospolitej i to Zachodnioukraińska Republika została zmiażdżona. W międzyczasie jeszcze Niemcy próbowali stworzyć swoje państwo na terenie Ukrainy, podległe sobie, hetmanat, który to pod kuratelą niemiecką, z niemieckim wsparciem finansowym i niemieckiej armii miał stworzyć takie państwo buchworowe, które byłoby podległe Prusom, ale że Niemcy do końca 1918 roku upadli jako instytucja, Prusy się rozpadły po prostu, no to ten hetmanat również upadł. No i została tylko ta Ukraińska Republika Ludowa, która starała się walczyć z bolszewikami. Ale że bolszewicy, cały czas mamy w Rosji przecież wojnę domową, prawda? Bolszewicy, czyli czerwoni kontra biali, walczą o to, kto będzie dominował nad Rosją. W tym całym zamieszaniu Szymon Petlura stara się jakoś stworzyć to ukraińskie państwo, ale przegrywa. Traci Kijów i sięga po pomoc do jedynego państwa, które w owym czasie mogło wyciągnąć taką pomocną dłoń. W 1920 roku zawiera sojusz z Polską. Piłsudski wyrusza z wyprawą kijowską, mającą na celu wsparcie państwa ukraińskiego, odparcie Rosjan i utworzenie państwa, które albo będzie sojusznikiem Polski, albo wręcz połączy się z Polską, bo Piłsudski miał taką wizję, że może udałoby się na gruzach rosyjskiego imperium odbudować Rzeczpospolitą
czworga narodów, czyli Polaków, Litwinów, Białorusinów i Ukraińców. Na początku jest całkiem nieźle. Udaje się tym zjednoczonym siłom polsko-ukraińskim wyprzeć Rosjan z Kijowa, ale następnie uderza kontrofensywa rosyjska, a Polacy muszą wracać do siebie, ponieważ mamy na głowie oczywiście lipiec i sierpień 1920 roku, czyli wielką ofensywę bolszewicką, która pod hasłami komunizmu, walki klas ma zamiar unicestwić młodziutkie państwo polskie. Więc Polacy wracają, dokonują tego cudu nad Wisłą, ale na terenie Ukrainy jest już pozamiatane. Tamte tereny wchodzą w skład Imperium Rosyjskiego, Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich w owym czasie. Zostaje podpisany traktat ryski, który kończy wojnę polsko-bolszewicką i sprawa Ukrainy zostaje przez Polskę zupełnie odpuszczona, bo po prostu Polska nie była w stanie militarnie ani politycznie doprowadzić do utworzenia jakiegokolwiek państwa ukraińskiego w owym czasie. Piłsudski po podpisaniu traktatu ryskiego miał powiedzieć do oficerów ukraińskich: panowie, bardzo was przepraszam. Jest to moim zdaniem dosyć szczery przekaz, tak rzeczywiście mogło to wyglądać, bo ci Ukraińcy wiązali z Polską duże nadzieje. W tamtym czasie bardzo duża część ukraińskich elit wiązała swoje nadzieje narodowo-wyzwoleńcze na współpracy z Polską. I to też miało miejsce w latach powojennych. Bo nagle mamy II Rzeczpospolitą, kończy się I wojna światowa, kończy się nasza wojna z bolszewikami i Ukraińcy są największą mniejszością w naszym kraju. 15% obywateli II Rzeczypospolitej to byli Ukraińcy, 8% Żydzi. Piłsudski nie wyrzeka się tej wizji rozszerzenia Polski, wpływów lub wręcz granic Polski na wschód. Cały czas w dwudziestoleciu międzywojennym w Polsce kształcone są kadry oficerskie do armii ukraińskiej, która, jeżeli zdarzyłby się odpowiedni moment dziejowy, typu jakiś rozpad ZSRR, co było cały czas bardzo realne, miałaby ruszyć wraz z wojskiem polskim i tworzyć ukraińskie wojsko po to, żeby wyzwolić te tereny spod okupacji rosyjskiej. Ale Ukraińcy pod polskim panowaniem, że tak powiem, do roku mniej więcej 1930 wcale nie byli tacy szczęśliwi, bo oto w Polsce co prawda żyło im się nie najgorzej, ale nie mieli takiej autonomii, jaką mieli w ramach ZSRR, ponieważ w ramach ZSRR oni mieli swoją socjalistyczną Republikę Radziecką. I na początku istnienia ZSRR to naprawdę była jakaś tam wydmuszka państwowości ukraińskiej i to była autonomia, z której wielu Ukraińców się cieszyło. Również w latach 20. XX wieku tam była duża swoboda kulturowa i kwitła kultura ukraińska, w żaden sposób nie była ona tłamszona przez Rosjan, którzy znowu w tym czasie wrócili do tego, że Rosja tak naprawdę składa się z trzech narodów: Białorusinów, Małorusinów, czyli Ukraińców, i Wielkorusinów, czyli Rosjan. Ale ta chwilowa odwilż, ten sen o Ukrainie kończy się pod koniec lat 20., kiedy to pewien Gruzin, Stalin oczywiście, dochodzi do władzy i on zupełnie zmienia politykę, jaka będzie panować na Ukrainie. On kończy z tym podejściem, że są trzy narody. On wprowadza państwo totalitarne, nie ma żadnych pomniejszych, partykularnych interesów, jest tylko Rosja i wszyscy mają się podporządkować jemu, wprowadza kult jednostki i też pozbywa się całego ramienia umiarkowanych komunistów z partii komunistycznej. Oczywiście pozbywa się w wykonaniu Stalina, to znaczy posyła ich do Nawi. Kończy z umiarkowanymi komunistami i wprowadza taki twardy, bolszewicki komunizm, który między innymi miał oczywiście na celu zupełną likwidację własności prywatnej, w tym własności prywatnej rolnej. I teraz do czego dochodzi?
od roku 1930 wprowadzony zostaje wspaniały plan bolszewików, który ma na celu zwiększenie produkcji rolnej o setki procent po to, żeby oczywiście wzmocnić produkcję przemysłową i żeby ten ZSRR rozwijał się jak przystało na kraj robotniczy. Więc zaczęto od roku 1930 przymusową kolektywizację ziemi na terenie późniejszej Ukrainy i też na terenie tego całego południowego pasu urodzajnych ziem, które są w ramach nawet dzisiejszej Rosji. Ta zmiana nagła i przymusowa sposobu gospodarowania na ziemi, utworzenie kołchozów, wyznaczenie sztywnych, bardzo wysokich norm produkcji rolnej doprowadziło do katastrofy, ponieważ ci rolnicy nie dość, że musieli gospodarować w sposób zupełnie dla siebie nienaturalny, to jeszcze musieli dostarczać zboże w ilościach, które były dla nich nieosiągalne bardzo często. Więc jeżeli ktoś nie dostarczał zboża, to mógł dostarczyć zwierzęta. Więc w przeciągu paru lat praktycznie wszystkie zwierzęta zostały oddane w ramach tych kontyngentów i po 2 latach na terenie dzisiejszej Ukrainy i tak samo na terenie południowej Rosji praktycznie nie było już ani zboża, ani zwierząt, bo wszystko zostało zagarnięte przez tych komisarzy rosyjskich, którzy realizowali te sztuczne, ilościowe kontyngenty, które mieli, a jeżeli jakaś na przykład wioska nie była w stanie wyrobić tych norm, to dawano jej karę w postaci prikazu, że mają teraz 5 razy więcej dawać na rzecz matuszki Rosji. I to w efekcie doprowadziło do wielkiego głodu na południu ZSRR. Głód też objął też tereny Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Sowieckiej, ale nie tylko, bo to całe południe zostało objęte tym głodem i przez kilka lat tam do Nawi odeszło prawie 10 milionów ludzi. Kolosalne straty ludnościowe spowodowane absurdalnymi decyzjami politycznymi. Teraz zestawiając to, podczas całej II wojny światowej Rosja sowiecka straciła 25 milionów ludzi. A tutaj z powodu kolektywizacji rolnictwa 10 milionów ludzi odeszło. Niech to będzie przykład dla współczesnych komunistów, którzy również dzisiaj propagują różne absurdalne ekonomicznie rozwiązania w imię jakiejś wyimaginowanej ideologii. Ten komunizm niestety prawie po 100 latach wraca dzisiaj do Europy pod wieloma postaciami, sami dobrze wiecie jakimi. I to jest przerażające, że ludzie nie uczą się na swoich błędach. Tu mamy przykład pięknej, bardzo pouczającej historii, jak administracyjne, odgórne, narzucane kryteria i nienaturalne sposoby gospodarowania doprowadzają do katastrofy. W tym przypadku bardzo, bardzo drastycznej. I to właśnie też zmienia bardzo podejście tych Ukraińców, którzy mieszkali w Polsce, bo nagle ta socjalistyczna Republika Ukraińska nie okazała się takim wspaniałym, autonomicznym terenem, gdzie Ukraińcy mogą przetrwać, lecz okazała się miejscem, gdzie Ukraińcy są dziesiątkowani, więc oni wtedy jak gdyby sercem stanęli bardziej po stronie polskiej, ponieważ w Polsce nikt nie doprowadzał do tego, że miliony Ukraińców wybierały się do Nawi z powodu głodu. Ale niestety na terenie tych 3 głównie województw II Rzeczpospolitej, gdzie ci Ukraińcy mieszkali, poza normalną działalnością polityczną, kulturalną, Ukraińcy prowadzili też działalność, która była nielegalna, terrorystyczna i która po prostu była poza marginesem prawa. I takim zbrojnym ramieniem walczącym z II Rzeczpospolitą była organizacja ukraińskich nacjonalistów, do której należał Stefan Bandera. Oni to przede wszystkim zajmowali się sabotażem, akcją propagandową, ale też robili zamachy na polskich i ukraińskich obywateli, którzy to byli zwolennikami porozumienia z Polską. I ich kardynalna akcja to było
zorganizowanie zamachu na Piernackiego, który był ministrem w rządzie polskim. Za ten zamach Stefan Bandera trafił do więzienia, ponieważ jako jeden z przywódców tej organizacji był tym, który zorganizował to wydarzenie. Trafił do polskiego więzienia z wyrokiem najwyższym, który został później zmieniony na dożywocie, ale w międzyczasie, jak wiecie, w 1939 wybuchła II wojna światowa. Więzienie, w którym przebywał, zostało zbombardowane, więźniowie uciekli i w ten sposób Stefan Bandera uciekł z powrotem na Ukrainę, gdzie niedługo później wraz z Niemcami organizował pierwsze oddziały zbrojne mające na celu, miał nadzieję, wyzwolenie Ukrainy pod skrzydełkiem Adolfa. Ale to jest tylko bardzo nieduży element Ukraińców mieszkających w Polsce. Tych Ukraińców było 4 miliony. Natomiast bojowników tej organizacji ukraińskich nacjonalistów było co najwyżej kilkanaście tysięcy. Więc zobaczcie, to jest naprawdę niewielki margines tego społeczeństwa, które stawało zbrojnie przeciwko Polsce. Zupełnie większość to byli zupełnie porządni, normalni polscy obywatele, którzy byli wierni Rzeczypospolitej. I tak samo, kiedy wybuchła II wojna światowa, prawie 100 tysięcy obywateli polskich pochodzenia ukraińskiego stanęło do walki w obronie swojego państwa, jakim była dla nich II Rzeczpospolita. Także to są fakty, które trzeba mieć na uwadze. Oczywiście była ta organizacja, która starała się walczyć zbrojnie o niepodległą Ukrainę, ale zdecydowana większość Ukraińców była normalnymi obywatelami polskiego państwa. I teraz tenże Bandera organizuje ukraińskie siły zbrojne przy Wehrmachcie. W 1941 roku wkraczają oni do Lwowa. I co teraz robi nasz Stefan Bandera ze swoim kolegą Jarosławem Stećko, przywódcą tychże Ukraińców? Ogłaszają niepodległość, manifestację niepodległości Ukrainy. Mówią Wiwat Adolf, posyłajmy do Nawi Polaków i Żydów, posyłajmy do Nawi komunistów. Taki był w skrócie manifest tejże niepodległej Ukrainy, którą wtedy Bandera i Stećko chcieli stworzyć. Oczywiście reakcja Niemców mogła być tylko jedna. Zawinęli obu panów do więzienia i wysłali do Berlina. W Berlinie Bandera miał wielkie nadzieje, że przekona Adolfa do sprawy ukraińskiej, ale ten w ogóle nie chciał słyszeć o tym, żeby tworzyć jakąkolwiek wolną Ukrainę. Wtedy oni czuli się jeszcze bardzo silni i po prostu mieli plan taki, że Słowian to należy albo przekształcić w niewolników, albo wysłać do Nawi. Taki był niemiecki plan na zagospodarowanie Słowiańszczyzny. Lecz to zmieniło się już po paru latach, kiedy to Wehrmacht dostał straszliwego łupnia na froncie wschodnim. I od 1943 roku luty, a już mamy komary. Już wtedy zaczęto tworzyć pierwsze oddziały, które składały się z Ukraińców i powstał w ten sposób 14 Dywizjon SS Galicjen, który to już był stricte narodowościowym korpusem ukraińskim, który miał walczyć przeciwko Rosjanom, ale tak naprawdę głównie był używany do pacyfikowania polskich partyzantów, którzy walczyli przeciwko Niemcom. A kiedy w końcu trafili na front i zostali zmieleni przez Armię Czerwoną, to kiedy łapano tych członków 14 Dywizjonu Grenadierów Galicjen, bardzo szybko Rosjanie posyłali ich do Nawi, nawet się z nimi nie patyczkowali, żeby brać ich jako jeńców wojennych. W międzyczasie powstała też ukraińska powstańcza armia w tej zawierusze II wojny światowej. UPA, słynna UPA, która miała na celu zbrojne wywalczenie niepodległej Ukrainy i oni już nie chcieli się opierać nawet na Niemcach na początku, ani na Polakach, ani na Rosjanach, tylko sami, że wywalczą sobie tąże Ukrainę. Tam w szeregi tejże UPA
wchodziło maksymalnie 30 000 ludzi, także też skala tego zjawiska nie była ogromna. Ale bardzo szybko zobaczyli, że jednak bez pomocy Niemców to oni sobie nie dadzą rady i coraz bardziej dochodziło do współpracy, także Niemcy też starali się zagospodarować tą UPA do walki zarówno z polską partyzantką, jak i z partyzantką rosyjską i w ogóle z Armią Czerwoną. I teraz doszło do najbardziej chyba czarnej karty w ramach relacji polsko-ukraińskich. Oczywiście do masowego posyłania do Nawii mieszkańców Polski na Wołyniu. I tutaj antybohaterem dla Polaków, a niestety ciągle bohaterem dla Ukraińców, jest Dymitr Klaczkowski, który jako przywódca UPA w owym czasie wprowadził plan tejże anihilacji na Wołyniu. W jej wyniku prawie 100 000 Polaków zostało wysłanych w sposób bardzo mało przyjemny do Nawii, a prawie 500 000 ludzi opuściło te tereny, uciekając przed Ukraińcami i szukając schronienia bardziej na zachodzie, w okolicach Krakowa, gdzie te bandy ukraińskie nie miały zasięgu. Niestety też w owym czasie do UPA dołączało sporo ludności cywilnej ukraińskiej, która włączała się w te akcje czystek, które ona realizowała. I to trwało przez prawie cały rok, aż tak naprawdę Armia Czerwona zmiotła UPA, które to było zdecydowanie antybolszewickie, ponieważ to była organizacja stricte, można powiedzieć, faszystowska. Przetrwały tylko miasta, w których ludzie byli w stanie się obronić, gdzie było więcej Polaków. Ponad 500 wsi zostało posłanych do Nawii przez tychże bojowników. I teraz w międzyczasie na Ukrainę zostanie zrzucony także Bandera, który zostaje wypuszczony z więzienia niemieckiego w 1944 roku. On też podejmuje tą walkę w ramach UPA, ale jak wiemy, UPA upada. Ukraina zostaje praktycznie cała po II wojnie światowej wcielona do Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich i Bandera znajduje sobie schronienie w Monachium, gdzie żyje przez kolejne 14 lat. Pod ukryciem cały czas był pod ochroną, był ukrywany, zmieniano mu tożsamość, ale NKWD znalazło w końcu i ich najemnik wysłał również Stefana Banderę do Nawii w 1959 roku. I teraz Ukraina trafiła znowu do ZSRR. Jej obszar powiększył się znacznie, ponieważ Polsce zabrano te wszystkie tereny na wschodzie, które miała. I na początku Ukraińcy byli dosyć mocno tłamszeni. Był ciągle towarzysz Stalin, który uważał, że tylko język rosyjski i tylko kult jednostki to jest to, co może przynieść Ukrainie i w ogóle całemu światu zbawienie. Ale towarzysz Stalin umarł na szczęście w 1953 roku. I nastąpiła bardzo istotna odwilż w kierunku Moskwa-Kijów. Rok później, w 300-lecie ugody perejesławskiej, czyli tego aktu oddania przez kozaków terenów późniejszej Ukrainy Moskwie, 300 lat po tym akcie Rosja przekazała Ukrainie Krym, który tak naprawdę nie był w ogóle ukraiński, był też bardzo mało rosyjski, on tak naprawdę był tatarski, ale takim aktem administracyjnym przekazano ten półwysep. Zobaczcie, bardzo mocno nagłośniono to propagandowo, żeby pokazać to braterstwo Rosji z Ukraińską Republiką Socjalistyczną, która była bardzo istotna dla Rosji, ponieważ znajdowały się tam liczne zasoby naturalne, wspaniałe ziemie, no i mnóstwo milionów mieszkańców. I tak sobie trwała ta Socjalistyczna Republika Ukraińska, aż do oczywiście rozpadu ZSRR na początku lat 90. ubiegłego wieku. I w ten oto sposób, zupełnie bezkrwawy sposób, z powodu po prostu rozpadu ZSRR-u,
W 1991 roku Ukraina stała się niepodległym państwem, podobnie jak stała się niepodległa Białoruś, Kazachstan, Litwa, Łotwa, Estonia i inne socjalistyczne do tej pory republiki sowieckie. I zaczyna się nagle historia nowożytnej, niepodległej Ukrainy, która też jest bardzo ciekawa i którą na koniec chciałbym Wam w skrócie przytoczyć, żeby zrozumieć to, co dzieje się na Ukrainie dzisiaj. Bo dzisiaj, jak wiecie, trwa tam bardzo kluczowy dla naszej części Europy konflikt zbrojny. Otóż na początku Ukraina była krajem niezwykle słabym, pogrążonym w kryzysie gospodarczym spowodowanym tym, że zostało rozłączone to państwo z Rosją, zostały rozerwane łańcuchy dostaw i ta gospodarka, która była bardzo mocno powiązana wcześniej z rosyjską, nagle znalazła się na bocznych torach. Doszło do wielkiego kryzysu gospodarczego i trochę Ukraina na początku podupadła. Do tego stopnia, że w 1994 roku zdecydowali się przywódcy ukraińscy na podpisanie memorandum budapesztańskiego, czyli zrzeczenia się swojego arsenału nuklearnego. To memorandum podpisał, z tego co pamiętam, Leonid Kuczma, wtedy był prezydentem Ukrainy. Z drugiej strony był John Major, premier Wielkiej Brytanii, Clinton z USA i Borys Jelcyn z Rosji. Oni wszyscy mieli być gwarantami tego, że Ukraina nie straci terytorialnie, mimo tego, że pozbędzie się swojej broni nuklearnej. Wtedy jeszcze wydawało się, że Rosja przejdzie na stronę Zachodu właściwie, bo pamiętacie, Borys Jelcyn to była taka miękka klucha. On tak sobie dryfował, on takim miłym misiem dla Zachodu. Myślano, że da się Rosję przeciągnąć na stronę zachodnią. Ale później nastał Władimir i Władimir trwa do dziś. I tenże Władimir zupełnie zmienił kurs, wrócił do mocarstwowości rosyjskiej, a tej mocarstwowości rosyjskiej Ukraina oczywiście wolna nie była w smak. I teraz zaczęło się rozrywanie Ukrainy pomiędzy Zachód a Wschód. I tutaj to rozdarcie rozgrywało się głównie pomiędzy dwoma Wiktorami. Wiktor Juszczenko, ten pro-zachodni, i Wiktor Janukowicz, ten pro-rosyjski. Janukowicz to był Ukrainiec z Donbasu, tak naprawdę pół Polak, pół Rosjanin, który był tą opcją prorosyjską, ale najpierw doszło do pomarańczowej rewolucji w 2004 roku, a później bardzo kluczowego Euromajdanu, kiedy to ten Wiktor Janukowicz postanowił, że nie podpisze traktatów zrzeszeniowych z Unią Europejską. Wybuchł oczywiście podsycany przez Zachód bunt przeciwko niemu. On w konsekwencji uciekł do Rosji i to był początek tak naprawdę konfliktu ukraińsko-rosyjskiego. Następnie nastąpiła bardzo szybko aneksja Krymu przez Rosję. Oczywiście ona była bardzo łatwa, ponieważ Krym w ogóle nie czuł swojego związku z Ukrainą. Bardziej tam on był zasiedlony przez Rosjan, więc generalnie tam nikt z ludności miejscowej nie burzył się przeciwko temu. Ale zaczęły się też walki na terenie Donbasu, ponieważ ten teren jest cały czas zamieszkiwany w dużej mierze przez Rosjan. Teraz bardzo ważny element w tej całej układance. Pamiętacie, powiedziałem Wam, że w II Rzeczypospolitej 15% ludności to byli Ukraińcy. W Ukrainie dzisiaj 17 do 20% ludzi to są Rosjanie, którzy czują się Rosjanami. I teraz, mając tak bardzo dużą mniejszość rosyjską, szczególnie właśnie na wschodzie, doszło do, praktycznie rzecz biorąc, wojny domowej, gdzie ci Rosjanie z Donbasu powiedzieli: my nie chcemy z wami na zachód, my chcemy na wschód, do Władimira. Doszło do walk, doszło do bardzo brzydkich aktów ze strony ukraińskiej. Tam posłano do Nawi mnóstwo Rosjan, którzy walczyli o przyłączenie Donbasu do Rosji.
I co gorsza, ten reżim kijowski coraz bardziej starał się być nacjonalistyczny w tej konfrontacji z Rosjanami. To znaczy coraz bardziej kult ludzi, których my uznajemy za ludobójców, tam został coraz bardziej rozbudowywany, rozdmuchiwany, stawiano im pomniki, nazywano ich nazwiskami ulice. Nie stawiano na takich pozytywnych bohaterów, można powiedzieć, jak Szymona Petlurę, który chciał z Piłsudskim razem odbudowywać wolną Ukrainę. Stawia się na Stefana Banderę, stawia się na Dymitra Klaczkowskiego, tego, który właśnie był dowódcą UPA, który był tym, który spowodował całe usuwanie Polaków na Wołyniu. I oni oficjalnie w 2020 roku, oni oficjalnie przez Ukrainę zostali uznani za bohaterów i ich się czci jako twórców państwa ukraińskiego. I to powoduje, że kiedy Władimir w 2022 roku uderzył na Ukrainę, to uderzył pod bardzo mocnym pretekstem. Powiedział, że uderza na Ukrainę po to, żeby wyplenić ją z faszystów. Ponieważ banderyzm to jest ideologia faszystowska, a reżim kijowski do tej ideologii cały czas bardzo mocno się odwołuje. I to są niezaprzeczalne fakty. Jest mnóstwo przykładów tego, jak reżim kijowski czci tych właśnie ludobójców. Więc dało to bardzo mocny argument propagandowy dla Władimira, żeby na Ukrainę najechać, żeby chronić ludność rosyjską przed faszystami z Kijowa. Taka jest jego narracja. I teraz kluczowa sprawa, żeby zrozumieć ostatnie 2 lata, a może kolejne lata tej wojny, która ma miejsce teraz na wschodzie Ukrainy. Otóż zobaczcie sobie te 3 mapy. Moim zdaniem te 3 mapy mówią wszystko. Pierwsza mapa pokazuje zasięg najlepszych ziem na Ukrainie, które mają najwięcej surowców naturalnych, głównie ropa, gaz, metale ziem rzadkich. Tego tam jest w opór i zobaczcie, jak to się kształtuje na mapie Ukrainy. Po drugie, zobaczcie, gdzie mieszkają Rosjanie na terenie Ukrainy. I po trzecie, zobaczcie, gdzie przebiega praktycznie cały czas linia frontu. Więc tak naprawdę to, co zrobił Władimir, to zajął tereny, które są zamieszkiwane przez Rosjan w dużej mierze i które są najcenniejsze z punktu widzenia strategicznego. I tu nie chodzi o to, żeby doszła armia rosyjska pod granice polskie, ponieważ w tym nie ma interesu. On to, co chciał zagarnąć, zagarnął w przeciągu pierwszych paru miesięcy. I teraz sobie spokojnie stacjonuje i trzyma w rękach to, co tak naprawdę chce. A nam wmawia się zupełnie inne historie. I tutaj chciałbym obalić na przykład mit o tym ukraińskim zbożu, które do nas napływa. To zboże w żaden sposób nie jest ukraińskie. To zboże jest należące do zachodnich korporacji, które posiadają na Ukrainie kolosalne połacie ziemi. Największa korporacja zagraniczna ma na Ukrainie obszar rolny obejmujący 360 000 hektarów. To jest prostokąt, jakbyśmy tak zrobili 36 km na 100 km. To jest tak ogromny obszar. Spośród 10 największych posiadaczy ziemskich na Ukrainie nie ma żadnego Ukraińca. Wszystko to są zachodnie korporacje, które tam uprawiają oczywiście żywność, którą z kolei tam mogą uprawiać w sposób niepodlegający praktycznie żadnej kontroli. Wszystkie środki ochrony roślin, które zostały z Europy wycofane przez ostatnie dziesięciolecia jako szkodliwe, tam swobodnie mogą być użytkowane, ponieważ tam nie ma praktycznie żadnego nadzoru i to trafia teraz do Europy, ta żywność. Oczywiście medialnie sprzedaje się to jako pomagajmy Ukrainie, kupujmy ukraińską żywność, ale to wcale nie jest ukraińska żywność. To jest żywność korporacji, które tam posiadają swoje wielkie latyfundia i które czerpią na tym kolosalne zyski. Więc trzeba rozróżnić bardzo mocno z jednej strony politykę, która jest w tym względzie bardzo brudna, od zwykłych ludzi.
bo Polacy niesamowicie pomogli Ukraińcom, kiedy Rosja najechała na nich. Ta serdeczność na poziomie ludzkim jest kolosalna. Moim zdaniem Ukraińcy niewiele różnią się jako ludzie, jako normalni ludzie od nas Polaków. Razem jesteśmy Słowianami, razem mamy podobne wady i podobne zalety, razem mówimy bardzo podobnym językiem, ale niestety polityka pomiędzy nami jest tą wielką zadrą, która bardzo miesza, żeby te narody nie stały się, nie jednością, bo jednością pewnie nigdy się nie staniemy, ale żeby te narody były bratnie. Bo ja jestem, jak wiecie, zwolennikiem braterstwa słowiańskich narodów. Po co my mamy ze sobą walczyć, jak możemy razem współpracować. I to samo powinno mieć miejsce na linii, moim zdaniem, Ukraina-Rosja. Ponieważ ci młodzi chłopcy, którzy są przez Władimira posyłani do walki przeciwko Ukraińcom i przez Żeleńskiego posyłani do walki przeciwko Rosjanom, oni powinni zastanowić się, o co tak naprawdę walczą. Bo już chyba wyjaśniłem przed momentem, że ci Ukraińcy nie walczą o ukraińską ziemię, bo ta ukraińska ziemia jest sprzedana zachodnim koncernom. Walczą o zasoby naturalne, które i tak nie są ich udziałem. Tam koncesje są już dawno sprzedane dla zachodnich firm, które mają koncesje na wydobywanie tych zasobów. Podobnie Rosjanie przecież nie walczą też o swoją ojczyznę, która nie jest wcale zagrożona. Więc ja bym proponował, żeby panowie Żeleński i z drugiej strony Władimir wsiedli w czołgi i poszli walczyć ze sobą, a nie posyłali na śmierć młodych ludzi, którym mieszają w głowach i którym ładują swoją propagandę, która jest szkodliwa dla naszej ogólnie rzecz biorąc słowiańskiej sprawy, ponieważ nas Słowian powinno być jak najwięcej, powinniśmy być jak najbardziej liczni i powinniśmy razem współpracować, a nie ze sobą wojować. Ale niestety Ukraina w tym momencie jest na zderzeniu dwóch światów. Świata chińsko-rosyjskiego i świata zachodniego i tutaj przebiega linia konfliktu pomiędzy tymi dwoma światami. I jest to bardzo przykre właśnie, że nasi sąsiedzi ze wschodu muszą teraz cierpieć z powodu tego globalnego konfliktu tak naprawdę, bo to ma miejsce tam teraz globalny konflikt. Ale też, żeby naświetlić trochę tą sprawę, zrobię na koniec taką jeszcze parabolę do tego, co się dzieje w tym momencie w strefie Gazy. Czy wiecie, ilu cywilów armia rosyjska posłała do Nawi przez ostatnie 2 lata konfliktu? Około 30 000. Tymczasem 30 000 Palestyńczyków Izraelici również posłali do Nawi w malutkiej tylko strefie Gazy. Także zobaczcie na skalę ludobójstwa, która ma miejsce zarówno tutaj, jak i tutaj. Zobaczcie na skalę, jak dużo ludzi posyłanych jest do Nawi, zarówno tutaj, jak i tutaj. Oczywiście nie mówi się o tym, co robią Izraelici, na to mówi się bardzo głośno o tym, co robią Rosjanie, choć skala tutaj ich przestępstw jest zdecydowanie mniejsza niż to, co robią Izraelici, ponieważ obszar znacznie mniejszy, czas znacznie krótszy i procentowo ilość posłanych do Nawi ludzi tam jest zdecydowanie większa. Tym bardziej, że oni dokonują tam. Tak więc przedstawiłem Wam całą historię Ukrainy, zaczynając od głębokiej starożytności i kończąc na czasach współczesnych. Moim zdaniem Rosjanie nie pójdą dalej na zachód, grają na to, żeby reżim kijowski się wywrócił, żeby doszedł do władzy kto inny, kto będzie zgodny z ich interesami i dzięki temu będą mogli kontrolować to, co zostanie z państwa ukraińskiego. Czy to jest rozwiązanie dla nas dobre? Na pewno nie idealne, ale cóż, w tej sytuacji militarnie tam nic innego, moim zdaniem, lepszego wydarzyć się nie może. Mam nadzieję, że jak najmniej Słowian ucierpi w tym konflikcie. Jestem za tym, żebyśmy Polacy, Ukraińcy, Rosjanie, Białorusini bratali się jako Słowianie, a nie walczyli ze sobą i tego Wam wszystkim życzę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Ten odcinek zakończyłem w naszej osadzie słowiańskiej w Strzegocicach. Pod tym filmem znajdziecie link do zrzutki, gdzie możecie wesprzeć budowę naszej słowiańskiej osady, gdzie propagujemy kulturę słowiańską. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.